Mzina la Tati, ndira Mwana, ndira Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndi chaka chatsopano cha mpingo. Titha kutero kuti Happy New Year kwa Ecclesia. Chifukwa chaka chathu cha mpingo chimayamba ndi tsiku la Mulungu la Adventi. Ndipo lero ndi pa 3 December chaka cha 2023. Chosangalatsa nchododometsa nchoti mawu amene tinatsiriza nawo chaka A ndi mawu amene tikuyamba nawonso chaka B. Tikhalemaso ndi kumapemphera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 63 ndi 16 kulekeza 17 kudzawerenganso Yesaya 64 ndi 1 kenaka ndi 3 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Anne Boniface kuchokera ku St. Charles Rwanga, Kachere Sub-Church, Limbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ikuchokera pa salimo 80. Inu Mulungu mutionetse nkhope yanu yokondwa ndipo ife tidzapulumuka. Zonadi Mulungu m'busa wa Israeli amationetsa nkhope yake. Tiyeni tizizindikira kuti tizikhala okondwa. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto mutu wa 1 ndi 3 kulekeza 9. Tizidikira kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Antonio Alan Lipenga kuchokera ku Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Chilimbi chathu cha Aleluya chikuti tionetseni chikondi chanu chosasinthika inu chauta ndipo mutipulumutse. Mawu munthenga pabwino ndi monga adalembera Mariko oyera. Pachananenanso kuti chaka B ndi chapadera chimene timasinkha buku la Mariko. Tikusinkhasinkha lero mutu wa 13 ndi 33 kulekeza 37. Khalani maso chifukwa simudziwa kuti mwini nyumba adzabwera liti. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso tsono tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Monga Ayuda pa nthawi ya ukapolo wawo ku Babuloni ankadandaulira chauta, ifenso tipepese Mulungu polapa machimo athu. Ndipo timupemphe kuti abwerenso kudzatipulumutsa. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Inu chauta, ndinu Atate athu, ndinu momboli wathu kuyambira kalekale. Chifukwa chiyani mukutisokeresa pa njira zanu? Bwanji mukutilola kuti tizikhala owuma mtima kotere kuti sitikuopaninso? Bwererani chifukwa cha atumiki anu, chifukwa cha anthu amene akhala cholowa chanu. Inu chauta, bwanji osang'amba mlengalenga kuti mutsike pansi? Bwanji osati mapiri agwedezeke poona inu? Chikhalire palibe ndi mmodzi yemwe amene adaona kapena kumva za Mulungu wina wonga inu, wochitira zotere anthu omukhulupirira. Inu mumawalandira onse amene amakondwera pochita zolungama, amene amayesesa kuyenda monga inu mufunira. Inde mudatikwiyira chifukwa tidasokera, takhala ochimwa nthawi yayitali. Kodi tidzapulumuka kumene? Tonsefe tasanduka ngati anthu oyipisidwa, ndipo ntchito zathu zonse zolungama zakhala ngati nsaza zauve.
tonsefe tikufota ngati masana. Tikuluzika ni machimo athu ngati tikuluzika ni mphepo. Palibe amene amatchula dzina lanu popemphera, kapena amene amatekeseka nzopempha chithandizo kwa inu. Mwatifulatira ndipo mwatisandutsa akapolo a machimo athu. Komabe inu chauta ndinu Atate athu. Ife tili ngati mtapo, inu muli ngati owumba. Mudatipanga tonse ndi manja anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'malemba oyera. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, Mulungu Atate athu ndi Ambuye athu Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Za madalitso awo mwa Khristu. Nthawi zonse ndimayamika Mulungu wanga chifukwa cha inu, popeza kuti adakukomerani mtima mwa Khristu Yesu. Zoonadi, mwa Khristu mwakhala anthu olemera pa zonse, makamaka pakulankhula ndi pakudziwa zinthu, popeza kuti mawu ochitira Khristu umboni akhazikika mwa inu. N'chifukwa chake palibe mphatso ya uzimu imene yakuperewerani pamene mukudikira kubweranso kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Iye adzakulimbikitsani mpaka chimaliziro, kuti mudzakhale opanda cholakwa pa tsiku la Ambuye athu Yesu Khristu. Mulungu ndi wokhulupirika, ndipo Iye ndiye amene adakuyitanani kuti mukhale a mtima umodzi ndi mwana wake Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati kwa ophunzira ake, tsono chenjerani, khalani maso, chifukwa simukudziwa kuti nthawiyo idzakwana liti. Ndi monga ngati bwana amene akunyamuka ulendo kuchoka ku nyumba kwake, amasiya zinthu zonse m'manja mwa ntchito ake, aliyense ntchito yake, ndipo amawuza wapakhomo kuti akhale maso. Nanunso tsono khalani maso, chifukwa simukudziwa kuti mwini nyumba adzabwera nthawi yanji, kaya ndi madzulo, kaya ndi pakati pa usiku, kaya ndi tambala oyamba kapena m'bandakucha, atha kubwera mwadzidzidzi. Tsono asadzakupezeni muli mtulo. Zimene ndili kunenazi sindikuwuza inu nokhayi, ndikuwuza anthu onse kuti khalani maso. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, mwina tisanabwere ku mawu athu proper Uthenga Wabwino, ndimafuna ndifotokozere zinthu ziwiri zitatu mwachangu kwambiri zokhudzana nyengo ya Adventi. Adventi ndi chani? Monga ndanenera kuti ife timanena kuti ichi ndi chaka chatsopano mu mpingo, tayamba tateremu. Koma liwu lakuti Adventi ndilochokera ku mawu a Chilatini kunena kuti Adventus. Liwuli likutanthauza kuti kubwera kapena kufika, ndipo pa Chigriki pake amati parousia, kubweranso. Adventi ndi nyengo yokumbukira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Nyengo ya Adventi imatikumbutsa chiyembekezo cha Ayuda chimene ankadikira mpulumutsi olonjezedwa uja, amene adabwera ngati mwana. Pa nthawi yomweyo nyengo imatikumbutsa za kubwera kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ngati muweruzi amene akukhala kudzanja lamanja la Atate.
So poyamba timayang'ana nkhani yonena kuti Ambuye Yesu adabwera pansi pano kufikira ku fuko la Israeli, adabwera ngati mwana, nkumamuona, nkumakula. Komano imatikumbutsanso kuti adzabweranso pansi pano ngati muweruzi, muja timanenera mpemphero lathu landimvera kuti adzabweranso kudzaweruza amoyo ndi akufa. Koposaposa nyengo imene imatikumbutsa kuti Ambuye Yesu amabwera pakati pathu nthawi ndi nthawi, m'masakramenti, m'mawu ake, kudzera mwa anzathu osiyanasiyana. Pamene muchitira osaukawa, pamene muchitira ochepekedwawa, mumachitira ine amene. Pachaka cha Yesu Khristu mfumu amatikumbutsa zimenezi. Zoyenera kuchita ndi chani? Zoyenera kudziwa ndi chani? Poyambirira, makaka amene amagwiritsidwa ntchito pa chipembedzo chimenechi pa nyengo imene ya mpingo ndi makaka amanena kuti apepo. Ndesa muona pa screen pathu kuti pepo ndi chani. Nsalu ija amayi amavala pa nthawi ya maliro, imene imayimirira chipembedzo, kupemphera, kudziranga, komanso kupereka nsembe. Nde kuti nthawi ya Adventi ndi nthawi ya chiyembekezo, ndi nthawi yopemphera, ndi nthawi ya kudziranga, komanso ndi nthawi yopereka nsembe. Mpingo umalola kuti la Mulungu lachitatu la nyengoyi, wansembe atha kumvala zovala za mtundu wa duwa la lozi. Ndiye saso mutha kuona pa kanema wanuyo kuti duwa la lozi limaoneka motani. Ndipo la Mulungu lachitatu limeneli limadziwika nkuti Gaudete Sunday kapena kuti Rose Sunday. Ndipo pamakhala nkhata m'matchalichi athu zimenezi zikuyenera zichitike. Pamayikidwa nkhata imene imatchulidwa kuti nkhata ya Adventi, nkhata yabwino ndithu yomangidwa bwino. Mkatikati mwa nkhatamo mmakhala makandulo anayi, nthawi zina makandulo asanu. Makandulo atatu amakhala amakaka ogwirizana ndi pepo, ndipo kandulo imodzi imakhala ya duwa la lonzi muja ndanenera. Ndipo ngati mukuyika kandulo yachisanu imakhala kandulo ya white imene imadzayatsidwa tsiku la 24 madzulo, tsiku la kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ndipo makandulo amenewa amayimirira ngodya zosiyanasiyana za nyengo imeneyi. Ngodya imeneyi muli zinthu zinayi zofunika kuzisinkhasinkha bwino. Pali kandulo imene imayimirira chiyembekezo, ndiyoti Mulungu woyamba timayatsa kandulo ya chiyembekezo. Ena amatchulanso kuti mwina kandulo ya chikhulupiriro. Mulungu wachiwiri timayatsa kandulo imene ndi ya chikondi. Ndipo Mulungu wachitatu timayatsa kandulo imene ndi ya chimwemwe. Ndipo Mulungu wotsirizira timayatsa kandulo ya mtendere. Munyengo imeneyi timenera tisinkhesinkhe zinthu zinayi zimenezi. Potsirizira ndimafuna ndinene kuti nyengo imeneyi imayamba la Mulungu limene layandikira pa 30 Novemba, limene ndi la Mulungu limene likuyandikirana ndi chaka cha Andrea. Kenaka nyengo imeneyi imatha pa 24 December. Nyengo ya Adventi ndi chiyambi chakudzikonzekera kwa Khristu podikira chaka cha Krismasi. Kubwera kumawu athu amuthenga wabwino a tsiku la lero, Marko 13 mutu wa 33 kulekeza 37. Ambuye Yesu akupitiriza kunena kuti tizikhala maso, tizipemphera nthawi zonse. Mu milungu inayi imene ikubwerayi ikutipempha monga tiziyatsira kandulo. Lero tayatsa kandulo yoyamba, Mulungu amadzatsa kandulo inayo. Ikutipempha kuti monga tikuyatsira makandulo amenewa, tiyatsenso mitima yathu ndi chiyembekezo, tiyatse mitima yathu ndi chikondi, tiyatse mitima yathu ndi chimwemwe, tiyatse mitima yathu ndi mtendere. Pokambapo za nkhani imeneyi, Papa Francis ananena kuti nyengo ya Adventi imatipempha kuti tikulitse chiyembekezo chathu. The season of Advent helps us to grow in our sense of hope. Chiyembekezo chimene tili nacho ndi chiyembekezo chimene sichimakhumudwitsa. Mwina anthu timakhala ndi ziyembekezo zosiyanasiyana, koma ziyembekezo za dziko lapansi ndi ziyembekezo zimene zimakhumudwitsa. Andale atuza izi, ife nakavotera, nayembekeza, tidya katatu, tidzagula zinthu motere, ayi Malawi adzasanduka Singapore, awa anabweretsa izi. Koma mmaona kuti every time chiyembekezo chathu chimathera njira. Ena akupita ku banja amalonjezana, ayi tizikadya bwino, tizikakondwerera, kubanja kumene kusitikazuzana, ka diet kakakhala kabwino, kungofika mbanja ndi bonya deire, bonya deire, bonya deire. Masamba ake ndi mpiru nkhwani khwanya, mpiru nkhwani khwanya. Chiyembekezo chokhumudwitsa.
mwina pachibwenza anthu amaonetsana ndidzakhala okhulupirika ndizidza kukonda kungolowa mbanja zibonyongo zokhazokha chiyembekezo chokhumudwitsa. Koma chiyembekezo chimene Advent imatipatsa ndi chiyembekezo chimene sichimakhumudwitsa. Chifukwa chachani? Chifukwa amene tikumuyembekezayo ndi Mulungu osamana ndi osanyengeza. N'chifukwa chake nthawi zonse tikuyenera tizika chiyembekezo chathu mwa iyeyo. Ndidakamba pompano pa Tiyankhuleni Ambuye kuti musamakonde mnzanu, musamakonde wansembe wanu, musamakonde mfumu wanu, musamakonde president anu, musamakonde akazi anu ndi mtima wanu wonse ndi nzeru zanu zonse ndi mphamvu zanu zonse ndi maganizo anu onse mudzakhumudwa. Omukonda ndi mphamvu zonse ndi nzeru zonse ndi mtima wonse ndi Mulungu yekha, chifukwa ndi amene amatipatsa chiyembekezo chimene sichimakhumudwitsa. So munyengo imene talowa, in this season that we are in, we are called to prepare as admonished by John the Baptist, amene ananena kuti choyambirira kukonzekera kwabwino ndi kusasa mitima yathu. Paja ife akatolika nyimbo tikholophete kubala kwa nanyati. Tisase mitima yathu mujatiimbira, tisense muyerembe Ambuye alowemo. Tisachedwe, inde mipunga ndi yabwino, mapwando ndi abwino, nkhuku ndi zabwino, koma kusasa kwakukulu, kukonzekera kwakukulu kumene tingachite ndi mujamafulira Yohane Mbatizi kuti yeretsani mitima yanu, salazani mapiri anu, kometsani magomo anu. Kumeneko ndiye kukhale kukonzekera kwathu kwakukulu. Advent calls us to recognize and confess our sins. Ndiye nkhani yayikulu imene talowamo. Mwachidule tikang'ana zowerenga zathu za tsiku la lero, the readings today are helping us in a nutshell to meditate, to think of Christ's triple coming in our lives. Monga ndanenera kuti Ambuye Yesu adabwera pasi pano zaka 2000 plus zapitazo, kumene chikondwero chake tidzakondwere pa 25 December. Advent kuti thandizo okonzekera zimenezo. Chachiwiri zifuna zitionetse kuti Ambuye Yesu adzabweranso kumapeto kwa nthawi kudzaweruza amoyo ndi akufa monga tanena pachiyambi. Komanso Ambuye Yesu amabwera tsiku ndi tsiku mmoyo mwathu kudzera m'masakramenti, kudzera m'mawu ake, kudzera mwa anzathu. Tichita chani chokonzekera kubwera kwa Ambuye? Timzindikira bwanji kuti Ambuye wayimirira pakati pathu? Pamene ndikukufunirani chaka chabwino cha nyengo ino ya Advent, ndikupempheninso kuti tipitirize msonkha wathu wa Tiyankhuleni Ambuye, kuti ntchito imene tikugwira inkirenkire kupita patsogolo. Tikudziwa ndime ndi yayitali, tikudziwa ndalama zavuta, koma monga takhala tikuchitira zaka zinayi zapitazi, tikudziwa kuti kangachepe kanu tikayika pamodzi tiyenda bwino miyezi 11 ikubwerayi. Tikhala anthu achikondi, tikhala anthu achikhulupiriro, tikhala anthu achiyembekezo, tikhala anthu okondwa, tikhala anthu amtendere. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana, nyengo yabwino ya Advent. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.